Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Levitico, Kapitulo 19, versikulo 18. Di kay agibalas, wano agipampan iti gura, ngam ayatan nyo ti kaarobayo, akas iti panagayatyo iti bagiyo. Siyak ni Yahweh. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oh, bakit? Anyangay, kumusta di ipapaaramid tang alad? Malmalpasan. Ninayunam ka di darat kan semento? Nasapad ngay may nag-deliver, iso adandanidan malpas. Kaya't ko amal pa sa dagos na itang alad. Imbaga kadagiti karpintero, alipasan da dagos. Ay rumbag laan. O sige, taituloy kong titrabaho diti opisina. Anya ngay, sukunin ka inton madamdama. Saanan? Matraffic tanto manen. Aglugan naklangan iti jeep. Inton kwan, nagadumanan na reklamom. Natapok, naasok, nabangsit. Agreklamo kan tumanain. Ang sige man langan, makamu ka. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ay, nagkadulakit din ayat agur-ure ay pasaheros diti paradaan. Ay, nagpasuko naglakuman kanila kay ko. Sabay naka-uniform kan nakahilsak. Diyak makataray ang makinagaw iti jeep. Sumunga da jeep. Adun sa ti bakante ah. Ay nani, ay ona yan. Agiinno na nagiti pasaheros. Maribilade! Umay kaglugan na! Ay, Jemat karubang ya driver. Jeep gayam itante ida drive na. Umay kan! Nakareserba titugaw mo dito isango. Inak man langan. Ay, ado talaga ti pasaheros. Ado talaga ti pasahero ita, mare. Ala, lumugan kan. Pasensya ka na. Makilindet-let ka na. Ada ka di punas mo dita. Nakataptapok mo tayo ti pagtugawak. Ay, wan gaya man niya. Kasano, uray punasak. Natapok latta. Natapok matidalan. Di mat sikat ti head di opisina pagtrabaho amare. Nakadama gamit ti dayta. Imbaga ni misis ko. Ay na, nakadulakid din. Ay na, tayong din, napuno to yung jeep mo. Ay, nagadulaki din at chismosa akaaruban aya. Ala. Ay na, napuno lang aruda. Wen ka di, mapantayon. Oh, adto ti pletek. Saanan, mare? Mayamon? Agkaro ba tayo mat? Ay na, agbayadak. Anya ti pagkunkunaam kanyak, awan kwartana, ha? Mabit lang nga tabariak na ito 50 pesos mo. Ay, bayamon. Kukuamon. Imbag lang nga inayon mo nga igatang iti bagas. Ay, agyaman ang angarot, mare. Sige, bumaba akon. Lukatam ti ridaw ti jeep mo. Tadyak kayat nga igaman day tagla. Lati aridaw na. Ay, uwan, mare. Mabit lang, talo katak. Simangpat kagaya man bakit? Madlaw kulat ta. Tanauni day ta hills mo. Kat, nalpasan di alad. Nalpasahan. Agrubrubaten dagiti trabahador, tagawid dan. Intad kumuten ti sweldo da. Kita agman ti trabaho da. Nalawag pa ilang di taruar, ingka kitain. Mayat mo ti trabaho da. Nalagda. Sige, kayat ko akitaan. Siguraduak no nalagda. Imposible saan mo kaya ti trabaho da. Lakay, umay ka man dito. Wanya, mayat matlaeng. Nagababa mo tan. Sana kasta ti kayat ko akangato na. Kurang ka di pa iladay ta akangato na. Kayat ko anangat nga to pay. Tadyak kayat amang ti panagchichismis dagiti kakaruba. Di pa'y kat labsan nan ti atap ti balay ta. Dayta ti kayat ko. Ayabam dagiti trabahador. Tapay. Ingat nga to dapay ti alad. Namrabiin. Overtime dan ah. Bayadak ti overtime da. Saan ka di mabalin nga inton bigaten nga ituloy da?
Jak kayat ama ipabigat pa'y daytoy. Ilipas daytan. Ayabam idan. Nay, dapay lang dagiti karpintero a pinanawak iti balay da Mari Evelyn. Ay, wala kay. Jak man amo tarabiin. Kat trabaho na pailaang dita. Talaga gayam a pinaaladan dan day balay da. Ay, jak man amo iti dayta kaaruba tayo. Kasla ibilbilang na tayo akabusor da. Inlugan ko nga ro dito ni Mari Evelyn iti jeep ko. Imbag takayat na tinaglugan. Kat no manipod idi nagbalin a manager, nagbalbaliw ka nun ti ugali na. Day tamat nga ro tinadlaw ko itay. Mabainak pa nagtapok ti jeep ko. Kan naglatlati pa iti ridaw na. Apay nga nga idlugan mo. Kat karuba nga rod. Saan ka di adag iti agkakaruba ti agsisin na kit kan agtitinulong. Saan nga amo ni Ma'am Evelyn dayta? Ma'am Evelyn? Kat isumat ka no ti kayat na nga iyawag kan kwa na. Kagura na ka no awan ti Ma'am itinagan na. Ay, so matlagayam ta medyo naungat ti rupa na itay. Ta Mari Evelyn tiyawag ko kan kwa na. Amok taw ninton maminsan. Saan ka pa'y lang nagpasada inton bigat lakay? Tapay. Linisan pa'y dagiti nag-asimento kan dardarat iti arubayan tayo. Kan iti atop ti balay. Ado ka de? Gapo iti kinatayag ti alad nga aramiden da. Nagado ti nagtanag di ta atop ti balay. Dumagsan day ta atop kat ang mga bumigay. Awan tupay mat ngamin kwartata. Tapatarimaan tamat to'y balay tayo. Ay, imbag Mari Evelyn. Tanagdakkel lang nga rudan day ta balay da. Nagpaaramid da pa itinatayag nga alad. Lima pasak ije balay Mari. Kat nakitak je impaaramid mo nga alad. Pudno gayam ana nga to. Wan, talaga nga impalipas ko kadagiti karpentero. Dakkel siguro tinagastos mo ijayan niya. Bayamon di tagastos. Tinapatag, nalpasan di alad ni. Di ka sano daytan, saan mon amatan awan dagiti kaarubam. Iso nga rod ang nagpaaramidak iti alad. Takagburak dagiti kakarubak. Makapakatawa ka man. Apay kaguram ida. Kasano? Naglaing dangag chismis. Pakibiyaan da amin abanag. Si kakit dimot. Mayat kit di ati adda kaaruba na. Ay, jak kayat. Kan amom na apay ngayong pangatok ti alad mi? Apay Mare. Tapno jak mangag no kasday nga agvi-video okay da. Agasam, kanayon? Kat adda siguro ag birthday Kastamat dagiti kaaruba no addag birthday. Agkakantada. Pagliwliwaan damot Ay, kagurak ti kasta nga aramid. Apay, saan da nga amo akasapolak ti maturog? Tada sarrek ko iti opisina? Ay na, siya, kayat ko ti adda kaaruba na. No amok la ko mga awan kaaruba mi ijay nagakaran mi kinilakay ko. Jak kumakayat ijay. Ay, nagboring ti awan ka istoryana. Agyaman nakpari Tayo nimbitarandak dito'y okasyon, dito'y balayo. Ay, kwa pare. Awan okasyon. Kaya't milang ti agkakanta. Kastoy nga min tiliw-liwami. Kadagiti padami amarigrigat. Kailiw kon ti kastoy pare. Sigamat nga min pare. Di kamat makikaaruba. Amumatan ni misis ko. Manager, iswadi na kaya't makikakaaruba nayunak pwede taarak di tabason pare. Basit lang pare. Ta medyo natamaan akon. Una, isuti ko nam. Umawawagan ni misis ko. Mabit lang tasong batak pare Hello, bakit? Umay naksukunan. Awan pagluga na ka-jeep. Damdamagak itay no, agpasukon ka. Ngamsaan ko namat. Awan nga rod pagluga na. Medyo nakainumak. Dito'y balay da pari buyet. Di ka lang mabain? Nagpuskol ti rubam ang mapandita? Italaang mat bakit? Mailiwak mat akadag iti karuba. Ay, agawid kan! Madamdaman, magbibidyo ki kami pay. Agawid kan ko na! Di kayat ko, masangputan ka dita balay inton madamdama. Ay, awan ka di. Apay nga inayabam ni pari John. Kat, nagsabat kami mat dita kalsada. Di nayabak. Sigurado nga ung-ung tan-itan ni bakit na.
Saan ta mangagtipa nangungungit na, talag nga to day ta alad da. Ay, adda akagura na ka ni Ma'am Evelyn. Tapay akaguranak. Dakas ka di nga wisak nila kay na. Agkakaruba tayo man. Saan amaawatan ni Ma'am Evelyn dayta nga ibagbagam? Naragsakto pa ni pari yun na nagkangkantay itay. Mano kanon atawain, asaan ang nagbidyo kay. Anya langan ti ibagbaga dagiti tattao. At chip ka, amapmapan ka maki-video kay di ta karubam. Di ka managungungot akasta bakit. Alam kit di da ito impayawid da. Intad ni kumarim da ita. Anya dayta? Karniti pato ramanam ka no. Pagan anok dayta? Naim imas pay jagat gatangak abuo alitson. Apay, di ka na o mga agsidsida iti karne? Tayawid mo pay dayta? Sakman langan timang sida, no di mo kayat. O sige, sida tama food poison ka. Amang ano narugi ti naglutuan da di ta kusina da. Urayan niya pa iti bagbagam. Amom, naragsak ti adda ka aruba na. Ket uray pa'y lapdan nak. Makikaaruba aklat ta. Makamo ka? Di mo kadiam mo? Anaragragsak ti panagbiag. No amom ti makilangan iti kaarubam. Lakay! Agrain ka! Anya ti mapaspasamak? Aging ginad! Nagpigsa! Ay, ano yan? Ay, uray akla maulaw. Diyos ko! Isalakan na kami kumaiti pagkaan. Dagita nakta, bakit? Oh, saan ano daytoy palayo? Kayo nga min tinusarmi a materialis na, madam. Daytoy kaaruba yu abalay tinakaro ti damage na. Narba dyan nagtayag nga alad nga impaaramid da. At dagasawang agdanaad iti dayta abalay, madam. Adda? Wen, madam. Kaaruba mi ida. Ay nasaya at taimbagam. Ibagak kadagiti rescuers akakaduak. Tumulong kami, madam. Ayabak met dagiti daddo makaaruba mi. Tagtitinulong tayo. Ay, imbaglakit din. Tas si bibiyag ni pari John nasarakan mi. Wan nga ron, kat naitaray adago si Diyo ospital. Nakapsot, nga mamatyak, makalasat. Ay, kasta unay asangit ni Mari Evelyn. Sayang na itaalat ng imparamid da. Sapay nagnato, ngam narbamait. Napigsamin day aging ginad. Ay, wan nga ron lakay. Isudamat nga agasawa ti kakarwan ana apiktaran. Sa dino tayo ayan ko. Anda ka diti ospital, lakay. Malakip kon. Naging ginaditi napigsa. Ado dagiti nagtitinulong akakaaruba, anang isalakan kan ka. Kunak tumat kan ka bakit? Nasaya at ti adda ka aruba na. Huwan, lakay. Mamati ako ni tiday tangay bagam. Mapanak to agyaman ka dagiti kakaruba. No awanda. Awanak po siguron ito'y apyag. Paayaban ta amin, ida. Tag Thanksgiving tayo iti balay. Nasaya at dayta na panunot mo. Bakit? Ay, agyaman kami Ma'am Evelyn, kan pare John. Ay, nimbitaran na kami iti da ito yung okasyon. Tinak man awagan iti Ma'am Evelyn. Evelyn latan, wano Mari Evelyn. Nakapurpurmal kamot unay. Kasla saan tayo nga kakaruba. Ay, pare. Agyaman nak ititulong yu akakaruba Sikakit di mat pare. Kasla saan tayo nga kakaruba. Sino kumati agtitinulong? No sana da tayo nga kakaruba. Matinagan ako man. Awan mo titidaduma akaaruba nga umay. Imbagak mo't kadakwada nga umayda. Boy kami, ma'am! Ne, at tandag iti kaaruba. Aduda. Ado ti na isagana amakan. Kan aguma tayo nga agkakanta. Kunakan ka anaragsak, ti ado ti kaaruba na, mare. Wan nga rod, Mare. Italangan na amiris ko dayta. Nakumbinsir ko matlaang nilakay ko nga umakar kami iti balay. Sa dino ti pagkakaran nyo? Siyempre, ijay adda kaaruba na Maikawa ak nga awan kaarubak si ka. Wen, maawatan ka. Nadda kaarubam.
Adda mang padigukan ka iti sidaan. Ustot ako na, mare. Nasaya at launay amaadan tayo iti kaaruba, tapno ada kasin naranay iti kanito tirigat. Kat kapya kuma ti agari kada tayo, tapno natalinaay ti panaglalangan tayo. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok iti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 21, versikulo 23. Annadam ti panagsaritam, no kayat mo nga awan pakaisagsagmakam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya ka di man ang tilinawlawat mo. Tama ka pungtot ti kaaruba, gapo iti kinalawat mo. Arsagid kiti day dya babay, Pudno mat anangisit. Anya nga rod, no isumat ti pan nakaparswana. Oy, saan ka man unay anauyaw? Kas kala napintas met. Ulitam man ti imbagam? Idi, imbagam asyak ti kapintasan iti imatang mo. Ita kastakit din ti bagbagam. Kasanukat kasta ka met ngamin, nauyaw ka launay. Di mo ammo amasair met ti tao nga uyawem. Apay ko maamasair da no pudno mat ti bagbagak. Saan ka kadimat amasair no ibagada asarang talapayag mo, tapod numet? Imbag ti sarang, ti kimup ka palapayag. Tadalat ta may bagana. Anya tinadamag ko akinaapam, gapo iti kinasalawasaw mo. Imbagak lang mat ngaglang lang a senior citizen, masurun kit den. Anya nga min tinaknakan mo, taimbagam a senior citizen. Katawan pa'y mo 50 na. Ay, anya nga rod, kat isuma nga rod ti panagkitak. Saan ka man analabid launay? Kaamamat base tangiwat mo. Intun kuan nakasarsarak ka di tatimang piwis di tangiwat mo. Ay, saan kumat nga ipalubos, Saanak mo nga agsaon o saan ko nakita? Dumngag kakitday iti pamagbagak. Pagsaya atam matlaang. Masarak ka dagita arsagid at tao? Agsakit-kit din tinakamda kat agpaisumat. Kano dilawanda ka, masaktan ka kadimat. Saanak nga arsagid, nanang. Ngala, makaammo ka nga raw. Nakitak man nagkuykuyog da Kristi kanday dyan nga idwin. Anya ko man kuyog da. Adda manen sa baling agtartaray di ta utek mo? No nagkuyog dalaang, awan ti Malaysia. Ngam no nag-sweet da ngagsarsarita. Adda anomalya. Kasano ko maan nag-sweet da ako nam? Di mo lakat madlawan ti sweet ako na. Oy, Sonya, saan ka man ngagsarsarita akasta? Amangan no adda makaidanon kadakwada? Anya ko man no idanon da. Agpay sumat anakitak nag-sweet da adwa. No anyaman ti makitkitam dita, saan mon nga iwarwaras, nawatam. Apay ayang agpada kayo kaninanang, akas laman lada kasaklaunay. Bastaan nadamday tangiwat mo? Saan ka nga agar aramid iti istorya? Ay, ulitak manan. Saanak nga agaramid iti istorya, no saan ko nakita. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. At dan sa man ang istorya ngay naramid ni Sonya, Anya man doon ti naramid na. makapungtot sa ni Edwin, gapoy ti inwarwaras ni Sonya asarita. Oy, bagbagaman day dya Sonya.
Kanayon kumot abagbagaan. Ngam hay, jakman amo iti dadya tao. No kasjay nalaang, awan lat ang mukaon. Imbaga kunday taken kwa na. Ay, awan to ti pabasulan na, tadimat dumngag. Ay no jak to la makapagtapal ang mga numatibab ko. Agbabawin to, no ada makaiturad ang mga ramit ken kwa na iti kasta. Imbag, tasaan pa nakasarak. Ha, dayta ti sangkay bagak, ngem ipapilit na ti rason na akilaw. Nay, itaman pa'y ngawan kakuyog mo. Ayan ti kasinsinukit mo. Ah, si kagayam jay kunada amang iwarwaras iti saan anasayat at damag Aguray ka man. Hoy, bimalbalasangan ka nga makikuy-kuyog ka iti adda asawa na. Naira na laang anagkuyog kami. Tamay maysa ti pagtrabahuan mi iti ili. Manong ti pangibilbilanga ken kwa na. Rason mo lang, dayta. Anya manong. Talaga narugi ti panagpampanunot mo anya. Ti babon ka man laang Aray ko. Pati ni Bob nakay. Kurang pa'y dayta. Dayto'y pa'y... Salbag ka. Kinalaat na kisodyak nakabalas. Agdaran tingiwat ko. Gugunam. Dita ka man langan. Maminsan pa'y tamakitam. Saan la dayta ti maramanam. Ne, si kamot ti masabat ko, si ka salawasaw. Nagkabibaw matangiwat mo. Gapo siguro iti kinalaing mong agsaw. Tinibab nakit din ni Christy. Gunggunam no saan ka la kumababae, kugtarak tangiwat mo kat. Kayat mo, salawasaw. Ay, ditakan, mapana ko. Ay, agsao ka pa itisan nga umno, tadaitak day tangiwat mo, salawasaw. Anyan day ta itsuram. Apay tangiwat mo? Kaslamat tan sungot ti kabalyo? Salbag day jay Christy. Tinibab nak, sinipat nakpay, idarum ko. Idarum mo? Kasanon no idarum na kamet, gapo iti kinachismusam? Awan pa maneknek da siyak tinagapuan day jay asao. Ado ti makasaksi iti inlawlawat mo. Adda ka din nakakita iti inaramid ni Christy ken ka. Awan, dua kami laeng. Ket, no di na aminen, asinaktan na ka? Daytoy nagkabibaw ang iwat ko ti pamaneknek ko. Di nakakinabil, no saan mo ngamin apinadakes? Naimbagan, day takas lasong o ti kabalyo ako na ni Matyaw. O anya, aglawat ka kadipay. Sanak mo't ngaglawat no saan ko nakita nanang. Nakitam laang anaira na anagkuyog da Christy ken Edwin. Nangaramit kan iti sarita. Agpay sumat ngamin nagkuyog da. Apay, no adda naira na akakuyog mo di tadalan, kayat ka di asawon day tang adda relasyon yaw. Tsak makikuy-kuyog di tadalan. Awan siguro ti mayat a makikuyog ken ka, gapo iti ugalem. Siyak ti mang lik-lik-lik nanang tamok asan anasayaat. Ngata, sapay kumatapod no day ta imbagam. Ibalakad ko ken ka asaan ka ngaglablabas. Ay saanak ngaglablabas nanang, usto lang ti bagbagak. Ti dakes ket no saan ko anakita. Dayjay ti made. Oh, anya ka di tikit kita am di tatawa. Tauray mula itil ay day tasakam ngagsirsirip. Kita man, nagkuyog damanan, kunak tumat. Sino tinakita man nagkuyog ako nam? Nakidya agin sising patatatao Kundi ti babda kanyak, ngampud no matimbaga. Adday ta ka manen, nakitam la nagkuyog da, agsao ka manen. Nasakit tinakam ko iti inaramid da kanyak, tinibabnak ni Christy. Pinagungtanak mo't ni Edwin. Nuan yaman ti aramidan da, awanin bibiyang mo, saan kan ngaglawlawak? Saanak mo't nga aglawat mo awan nakitak. Sandala nga ipakpakita kanyak ti aramid da. Sino ka kuma? Tasanda nga ipakita ken ka. Naglaing kakit di ang agipapan. Hoy Sonya, idila na minsan ti panangibagam anakita man nagkuyog da Christy ken Edwin.
Ngam apay ana iwarasan iti intero a barangay day tanga istorya. Nasakit tinakam ko, iso nga inwaras ko. Nakita ti dua amatak. Ay unay kalakit din ayason niya. Apay aya anakaro ti kinaman na naom. Imbag tinalaing asumao ngam ti umal. Jagmot kaya ti agbalin nga umal. Sikatay kunada anarigat ama spelling ti ugali na. Isuro da ka, ngam natangkan lata ti ulom. Ay, mas dawak no apay ababalawon dak. Awan mat tinakas nga aramid ko. Nagdarom ka no ti asawa ni Edwin. Asino ti indarom na? Kanapay ang nagdarom? Ni kanuson niya ti indarom na. Inwaras na ngamin ang nakita na anagkuyog man ng Edwin kan Kristey. Kaano ka na ti pan nakakita na nagkuyog da? E di na minsan ka no. Aldaw ti Sabadaw. E di la na minsan ngam nagwarasain. Ti alisto na nangiwaras iti istorya. Ay kat nagsursur nga taan ang ichismis Oh, ita, idarumdan. Ay, nakababaeng. Dayta nga rud kahit. Naalala ti anak ta. Dayta ket maibarbarangay gapu iti kinalawat. Kasanong ngamin ana iwaras ti damag may papan kada Kristi ken Edwin. Ket idile na minsan anakitam ti panagkuyog da. Iti chat, kan text. Anya? Ay unay kan. Ket kasano itan, papaayaban na kan ni Kapitan. Agpay sumat ang nakita. Dayta ti ibagam iti sango ni Kapitan. Sigurado amultaan da ka, numapanagnakan da asan apudno ti sasawam. Diyan nagdarom ti mabainan, tapudno ang nakita. Isupay ti madanyos tamang taktak iti oras. Apay ngamin aya nalaing kang agchismis. Anya nga ita, agsasango kayo ni di barangay hall. Kat sumango agpahisumat. Delikado ka. Kuna ti asawa ni Edwin, alima nga aldawan apimanaw ni Edwin dito'y lugar tayaw. Kuna dala ang apimanaw nakitak nga ron. Apay nga ipapilit mo. Ni Edwin, imbaon ti kumpanyada iti Bisayas. Kasano nga iso tinakitam? Ay, sabali ka now. Kaliklikod na mat tinakitak akaangkas ni Kristi iti motor. Ay, ado ti mang panaknak nakakita asaan ani Edwin ti kaangkas ni Kristi iti motor. Sino ngay nga rod day? Day takot ay kunakan ka. Anya itati ibagam kan ni Kapitan no agsasango kayo iti barangay hall. Umay kumamot ni Matyo takadwaan na. Awan pa'y matsuporta na kanya. Ay, masuron kan ka ni Matthew. Masapul ang madusa ka gapo iti kinalabid mo. Daytoy alalaki ti kadwak idi na minsan nga aldaw. Ni manong ko. Kaslamat nga min ani Edwin ti panagkita. Di mo pa ila napanagnakan? Ngam inwaras mo kit din babaon iti cellphone mo? Kaliklikod namat nga men. Pagmultaon da ka, tapno saan ka nga agruam. No kumamaibalo ti chismosa, ay ipabalod kan. Ay sorry Kunak kami no ni Edwin tinakita ka kaangkas mo. Sakbay nga agiwaras ka iti saan nga umno adamag, pankampay nga umuna. Sana na maulit. Talaga asaanin ang maulit. Tapag pirmaan ka. No ulitin pa'y, dakdakkel ti multam. Nakaul-ulimak matoy balayaw. Ayan ngay nga ta ni Matthew. Di nakpay kinadwa ni barangay hall. Sanak nga tangay ayatan. Imbaga na nga ibain na ka, tamang ibabain ka kanaw. Ang mga nupimanawan, nag-awid ijay lugar da. Apay ngay. Ay ayatag ti asawak nanang. Apay ngay pinanawan na. No ay ayatam akas iti kunam. Apay adi mo tong palan tikid daw na ngagbalbaliw ka. Di lakit nagpakadan. Ay, masigurado ka na umakan ka. Gaputa nagmade, ti ugaling. Anya ngay ti aramidak nanang. Ay, surutam, katagpakawan ka. Ikarem ngagbalbaliw kan. Apay apimanaw ka, di ka nagpakada kanyak. Di nakbatpatpat yan. Imbagak asar dengam tinagmadi nga ugalim. Ngam di ka mangitaltalak.
Ikarik, agbaliw akon. Sana na maulit lakay. Agawintan. Ipanagnak mo pa iti panagbalbaliw mo. Sakbay asubyan ka. Kasano ang makitam ti panagbalbaliw kuno adayo ka mahit. Adumat lang ti mangidanon kanya. Ibagada no nagbalbaliw ka wano saan. Agkarkariak saan ka di. Intan, agawintan. Nakaikadeng akon. Agsubli akto lang iti balay no talaga nagbalbaliw kan. Ngam no madamag ko asaan ka pala nagbalbaliw. Lipatin kan. Intakit din lakay, agawintan. Saan ko akabala na mapukaw ka? Labing itak. Ngam na uma akon iti ugalim. Ala, agawid kan. Sangpetan kan to no agbalbaliw kan. Annadam ti panagsasaom tapno di ka mairubo. Amirisam anaimbag ti inka isawang tama nga no dayta ti pakaisagmakam. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.